makannya sehat-sehat teman-teman. Ada sayuran, ada buahan. Ayo yuk langsung kita makan teman-teman. Ini makan favoritku loh, namanya blueberry. Ayo. Enak. Wow, ada semangat teman-teman. Ayo makan. Enak. Anggun ini teman-teman. Enak. Wah, ada jeruk teman-teman. Ayo kita ambil. Asam. Ada sasaran kok. Pahit. Oh no. Terus belum apelnya. Kenapa kok ada buah-buah naga sih di sana? Nggak ada buah naga. Sebelum sedikit lagi jeruknya. Enak semangka pastinya. Makan semangka terus. Enak buah-buahannya. Sekarang yang sayur lagi. Enak. Ini kentang panjang. Apel lagi.
Hah? Kayak rambut. Teman-teman, udah mau habis teman-teman. Soalnya udah mau habis, buahnya udah mau habis. Enak loh semua, sehat sekali.